Governu hakarak partisipa asoens ho empreza Aero Dili, hanesan maneira ida hodi apoia empreza ne'e. Diretór Ezekutivu Empreza Aero Dili, Lourenço Oliveira hateten, hasoru malu ona ho Ministru Transporte no Komunikasaun, Miguel Manetelu, iha loron 24 fulan kotuk, hodi ko'alia kona-ba apoiu nonu governu nian ba empreza Aero Dili. Iha sorumutu ne'e Ministru Miguel Manetelu propoin opsaun haat ba empreza, hanesan la selu taxa aterizajen no taxa estasionamentu iha aeroportu, funsionáriu Estadu ne'ebé mak hala'o servisu ba diáspora tenke uza aviaun Aero Dili, no mós governu partisipa asoens ba empreza Aero Dili. Husi opsaun haat ne'e, Diretór Ezekutivu Empreza Aero Dili hili mak opsaun ne'ebé governu hakarak partisipa asoens ho empreza ne'e. Ha'u atu fó-hatene de'it, kuandu dia 24 Ministru Transporte bolu ha'u bá, primeiru liafuan ke ministru hatete mai ha'u, iha desizaun ona iha Konsellu Ministru, katak governu sei suporta free husi landing fee, free husi parking fee, i no mós billete governu nian ne'ebé mak semo ba liur tenke ser sa'e hotu Aero Dili. Ida-ne'e, i kuartu, mak dehan governu tenke ser sosa share, sei tama tan share mai Aero Dili. Depois ha'u hatete ba ministru, ha'u hatán ida kuartu ne'e. Se governu tama share mai, aban hakarak folin tun ba 100 dólares mós ha'u hatún kedas, tanba ha'u rasik mesak la iha osan para atu suporta ida-ne'e. Ne'ebé ha'u husu ba señór Ministru Manetelu, Ministru Transporte, Exelénsia, ha'u dehan, ha'u hakarak ida kuartu ne'e, tanba ida kuartu ne'e, ha'u la hetan tan krítika ida dehan tiket karu, tiket baratu. Se governu iha laran rasik, governu bele ko'alia, bele hatene. Manajemen halo nu'usá. Hanesan mós dehan hakarak hatún, mak ha'u halo ba Oekusi. Ha'u hatún 20 dólares, 30 dólares, uluk ha'u semo ho cento e tal pasajeirus, bá mai hamutuk 200 e tal. Entaun ha'u survive, mais ke 20 dólares mós ha'u survive. Tanba governu mós fó tan subsídiu 50 mil fulan ida. Mas depois, tuirmai pasajeirus ne'e iha de'it 30, 20, 30. Halo nu'usá mak ha'u atu bele survive? Ha'u la bele survive di'ak liu, ha'u fó fali osan governu nian bá, ha'u mós la lakon, governu mós la lakon. La sunu osan governu nian. Ne'ebé ha'u entrega fali, ha'u la, ha'u semo. Mais ou menus ida-ne'e mak ha'u enfrenta, para ita-boot sira bele hatene, públiku mós bele hatene. Ita haree katak governu hakarak duni suporta empreza nasionál. Be ami hotu-hotu kontente, i ami haree duni katak husi señór Primeiru-Ministru rasik hakarak duni atu ajuda duni empreza nasionál. Tan ida-ne'e maka ha'u ne'e ba oin ne'e ita sei servisu maka'as uitoan para bele ajuda, bele mós kontribui maka'as liu ba ita-nia nasaun. Aero Dili hanesan kompañia aérea nasionál Timor-Leste nian ne'ebé hala'o operasaun voo doméstiku no internasionál hanesan Indonézia, Singapura, Malázia, Xina no planu ba tan Austrália, ho objetivu atu garante seguransa no padraun internasionál. Empreza Aero Dili daudaun ne'e iha aviaun rua ho tipu Airbus no daudaun ne'e hasoru dezafiu sira tanba folin kombustivel sa'e iha tinan ne'e, nune'e sei suspende voo internasionál balun no diminui kuantidade voo nian. Ekipa kobertura, GMN.